I ni'n gweld datblygiad yng nghanol y prif gylch ar hyn o bryd wrth i ni edrych ar yr adran B, y merlod Cymreig, a'r dosbarth sydd dan sylw ar hyn o bryd, ac mae yna benderfyniad gyda'r ebolesu. Dyma ni Mrs Tweety Nimmo sydd wedi bod yn beirniadu y gystadleuaeth yma yn rhoi y wobr gynta i'r eboles long halves. Ie wir, Joe Filmer, perchenog a'r brydiwr yn hapus iawn tu hwnt ac yn cymryd y rhosyn coch. A dwi'n meddwl yn ail wedyn, mae gyda ni brydfa waxwing o'r Alban. Dyma ni, Sir David Blair, gyda'r eboles melyn. Y gaseg yn y cefndir waxwing persuasion, gyda Mr Tom Best. Yn gysadu yma'n flynyddol ac yn cael llwyddiant yn aml hefyd. Yn drydydd wedyn Karen Cheetham. Ni'n gweld ar hyn o bryd gyda eboles cawod. Second, 606, and third, 606. Chwarae teg y plentyn wedi wneud I waith yn dda yn cipio'r wobr gynta yn nosbarth yr ebolesu gyda'r adran B. Llongyfarchiadau gwresog i'r eboles long halves ac yn eiddo i'r un sy'n arddangos, Mrs Joe Filmer. Dwi'n siŵr sy'n hynod o falch o waith yr eboles arbennig yma.